Hana teupeue. Lheueh nyan lom Bang Iqbal. Ka lheueh lôn kirém siat nyoe. Ma jih batok aneuk dimita eumpeuen. Bang Joni Putra ci neujaweueb. Ma jih batok aneuk dimita eumpeuen. Putra Bang Joni. Ma jih batok. Ha. Aneuk mita eumpeuen. Ma jih batok, aneuk mita eumpeuen. Kura-kura dah kan? Ha. Bruk. Geuleumpung. Putra, na nyang jijaweueb meuhai nan. Nyang keudroe jaweueb keudroe. Ma jih batok. Aneuk mita eumpeuen. Memang nyang hiem kok payah. Sabab meusti tahiem glah nyoe kan glah lé tapeugah. Kan? Ya, meunan. Neupeugah ju keudroe nyoe, ilôn hana kutong. Lheueh nyan nyoe Bang Fikri lom, Bang Fakri, ya. Meunyoe nyan panton Bang Joni, kan ka lheueh lôn peuleueh bak bangka. Bak bangka. Bak bangka. Lheueh nyan lom Bang Ivan geutanyong, untuk uroe raya puasa nyoe, peue filem nyang gét tapeugét Bang Joni? Sebetul jih, ya, meunyoe geunikmati ureueng lam suasana puasa. Meunyoe nyang awai kan, nyang le lagu komedi kan. Ha, cuma komedi jih, meunyoe jeuet tapeugét lom nyang ada nuansa Ramadan jih. Cuma pada saat taneuk peugét jinoe, teuntèe dengan butuh modal yang sekian, kaset hanjeuet tapeubloe, kendala cit bagi produser nyang meunan. Ya, kan, ya. Ma meuseu mangat tiga hari puasa, kiban kiat-kiat lam puasa? Nyang tiga hari puasa, yang pertama ilèe kan, sahur, ya. Sahur beuteulat. Watèe sebelum imsak ka tapajoh sahur. Ya, betul. Cok uroe na payah tapajoh bu mangat tiga hari. Hana, nyan salah nyan, hana nyan. Paléng na cok uroe pajoh bu puasa. Sahur, sahur beuteulat, kan mangat tiga puasa. Ha. Melambatkan geukheun nyang hideh bak surah melambatkan makan sahur. Hai bagi aneuk miet. Bukan aneuk miet dah buka. Aneuk miet hom tergantung ék puasa ngon kan. Ya, ék jeuet kan mangat tiga kan. Ha, mi aneuk miet jeuet, mi aneuk miet, pun kheun geupeugah lam puasa sikhan uroe. Jameun kan na? Puasa net-net. Ha, puasa sikhan uroe. Ya, beuna mi aneuk miet na. Ya, gampông lé keu puasa net-net. Ha, untuk latihan keu aneuk miet. Ya, puasa net-net, pajoh bu saboh keuneuk. Ha, teuma meunyoe geutanyoe ka rayeuk, latihan nyan lampu latihan. Ladôm ureueng. Dan tetap meuteugah-teugah bak jalan, beuh. Atau hi rambu-rambu bacut. Hana deuh droeneuh. Hana deuh, kan? Ini kon, ini kon na nyambung. Lheueh nyan lom. Lintas, beuh. Meunyoe hana. Jangan lama-lama bak jalan, karena lagot telepon Pak Profesor. Soe Pak Profesor? Aktivitas di jalan kan rame. Boh kayèe ruhieb reuhop. Muka jih ruhieb, badan jih reuhop. Nyan Bang Joni. Him Kak Bungsu ngon Teungku Haji bak filem. Na teuingat beutôi? Na teuingat lé. Boh kayèe ruhieb reuhop. Muka jih ruhieb, badan jih reuhop. Uroe jih beutôi lom. Baru neupeugah droeneuh ata rambu-rambu. Laju. Nyoe berhubung ka 30 menit. Ya. Bang Joni keuneuk jak woe. Bang, meunoe, nyoe biasa talèe 30 minit. Nyoe ka na 30 minit. Leubeh-leubeh kureueng. Jadi, lagèe nyan untuk malam nyoe. Nyoe. Terima kasih keu syedara-syedara geutanyoe nyang ka geunonton meunoe, baik nyang na di Aceh, nyang na, baik lé. Oh, ya. Ini aku persilakan. Oh, ya, betul. Baik nyang na di Aceh atau di seluruh Indonesia atau nyang na di luar negeri, mudah-mudahan beusehat sabe, beusejahtera, beumudah raseuki. Amin. Nah, Bang Fahmi ka putra. Jadi kan nyoe karab puasa dan tetap jaga keselamatan, terutama lalu lintas. Bèk ngeubeuet, ikuti, patuhi rambu-rambu lalu lintas karena akan menghadapi puasa. Ya, biasa lam puasa nyoe seupôt kan, agak mungkin agak lumayan padat bak jalan kan? Bak jalan, ya, jalan puasa. Mungkin na proses, jadi, transportasi woe gampông mungkin buka, jadi nyan ikuti. Jadi bèk ngeubeuet-ngeubeuet bak jalan. Bèk ngeubeuet-ngeubeuet bak jalan. Ka jeuet syedara, nyan mantong, terima kasih, kamoe akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ka jeuet 30 menit. Bèk 15 menit, 30 menit. Oke, terima kasih. Hek, di simpan sorotan kan.